phisarpi pirbi ha chevang. Pirbi along duksung do-an chechak nang. Bonta phisarpi chethe dotik ke kaike aseng cheparong klang. Pirbi ha chedo thakdun bom. Kesar kekri abotor. Runmephi dothak adim kadure. YouTuber Jinu Vlogs pu abang Binhum Salowar pu alangsum nanghumrisi, phi pen Jinu chingki chethansi, phi abang Jinu aphan chethandunsi, Jinu ta ahok pu chinisi, phi aphan hem rit kekim pijisi aning hang. Phi aphan kanghon kangjinso tekang. Jinu inut YouTuber abang phi keduk kesung alam sumsi Karbi Anglong arat do-an aphan than pachinisi, hem kekim piji pura kerap kehang pikang. Ning keme a-Karbi do-an cherap chetodun, phisarpi aphan hem kim pirang patangkang. Phi hem kimi dothak longpo pu aseng cheparong klang. Inut YouTuber Jinu pu aphan phi pharo suri ahirjume pajirkang. Hopta hini parchet aphi chom pen alekha bha dokok ajoine sopirbi pen chelo nangkoklo. Chomlin apirthe. Bangso hirjir ke phi ansi panong pilo, chokchok chelele don tame kadokave korte ingjir mate Karbi Anglong arat don tame diya ponpo pusi nanglitum aphan neli ahin pen choningri parpiklo.